Kalahngan kaping. Ansou kis me sasi men doula nan soun kawehwe pene sasi, wasahn kaweid ehu men sang reh sasi wahnpoaron Jackson Salmon. Kalahngan en kaunda sawaspahn kupwur koaros. Onehda doula de pasehn sasi wasahn kaweid, unsek lepin pasehn sakaradahn wahu kaping me sansal mwohn, ahneki, sasi koaros, ahneki, sapwellime keidi lapalap koaros me pasehn sasi nan, sang nan mwomwohdiso, siahd, government, ahneki, komwahs koaros, soangen mwomwohdiso, me keidi ong ah siahd soumwahu, ah doadoahk sasi en kak en ehupene nan sasi en kaunda, mwaren sasi koaros. Sasi, aramas, e wia me kesempwal ong sasi, sasi en awiawi mehkot me sasi kin kasik. A mehlel nan sasi kin awiawi, pwe Kauno Koht en kapwaiada mehkot me sasi pek. Sasi kin kamehlele pwe ma e pweida e sasi pekpek, de pwe e kak, sasi kak kamehlele pwe e rong. E rong sasi. A ma e soh kapwaiada, de sasi kin pwe e soh rong. Ahpw sasi en kapwurehla kupwure sasi. Ansou kis me sasi wia sili, sasi kin peki Seme sasi, ine sasi. Irail kak en pwe e sasi doadoahk pweida. Irail kak en pwe soh, ahpw irail en sapengla sasi. E sasi wasahn kaweid, Depit kasalehda reh sasi pwe mine kasin peki, e mine pweinen e sasi en kak en kanakanamanahieng Seme sasi Koht. A dahme sansal, pwe Kauno Koht kihda sang ih nan kahpwal lap. Kauno Koht koasoanehdi pwe paip lapwung de kiheng pwe en kak en ahneki nsenamwahu. E Kauno Koht se kiheng koul en kaping kapas nan peidako pwe en kak en kapkapingki Seme sasi Koht. E sasi kahpwal, e sasi peikasal, kahrehiong sasi kak en lamalam pwe sasi mihmi nan pwar, loal, keper me sansal nan sasi wasahn kaweid. Ahpw sasi en kak en koapworopwor nan sasi en awiawi, pwe Seme sasi Koht en kak en sapeng e sasi pekpek. Sasi anahne ahneki kanengamah de sasi en sek ahneki kamehlele, sasi en sek ahneki koapworopwor, pwe en uhdahn kapwaiada sasi pekpek. A ma sasi soh ahneki koapworopwor de soh kasikeng, sasi en wia sasi pekpek. Sasi en ese mahs nan sasi soh koapworopworki pwe en kapwaiada, de pwe e soh kapwaiada. Sasi soh kaluhsihla mwahl sasi ansou peki Seme sasi Koht ma sasi soh poahsoanehki koapworopwor. Pwe en pwili, a ih me wia poahsoan en sasi pekpek. Sahsi en poadidi nah kapakap ansou koaros. Nei sahsi Pwuhk Sarawi, nei doadoahk sahsi, pwe sahsi en kapakapinga sounsawas Koht ansou koaros. Audih pein eh sahsi nsenamwahu, me sahsi en kapingahki sounsawas Koht. Ahpw nan soahng koaros, me sahsi en leldiong loale, aramas sahsi en kapingahki sounsawas Koht. Pwe e paliku me e pil lelohng sahsi, e wia me kakehlaka sahsi. Pwe sahsi en kamehlele pwe Kauno Koht ahneki roson, ahneki manaman unsek en kak en sewese eh sahsi anahn ong eh sahsi mouren sampah ieu. E sehse ahneki manaman unsek en kak en sewesewese emen sahsi ong nan eh sahsi peikasal, nan eh sahsi peipeidek, me en kak en pid eh sahsi mouren mwurin met. Relationship ehu lel limau, kihdo rehn sahsi koapworopwor en powehdi. Nan eh sahsi sang kaweid, e sehse pil pwe ansou kis me e pihdasang ih nah pwoar loal kapero, e koasoanehdiong ih pohn Paipel apo. Sahsi kamehlele pwe Krais me wia poahsoan en eh sahsi pwoson. Ih me wia Paipel apo. Ma sahsi en poahsoanehki sahsi kupwuren Kauno, sahsi en ese pwe sahsi sohte kak en sapwung. Soahng koaros me lel sahsi, sahsi en kak en powehdi. Eh sahsi wasahn kaweid e kasalehdo rehn sahsi pwe koaros me kadehde dahme Krais ahdo wia pohn sampah ieu nan eh lokolok de pwoula. E kihong irahsi en kak en kamehlelehla Semesahs Koht, de irahsi en kak en sehse liki de pwongih Semesahs Koht. Iretikitik 6 lel 10, pwe ih me kasalehdo sapwellimen Koht Krais doadoahk en komour. Eh sahsi wasahn kaweid e kasalehdo rehn sahsi pwe Kauno sohte kupwurki meirong. Ansou me nan mwehin Depis, pwe irahsi me Israel, irahsi kin meirong, de ihs men me wia irahsi meirong en lapwahda diperahsi. Sahsi wehwehki pwe ihs men, e sohte ihs. Kahrehda Kauno Koht karonehdo sapwellime Iehros pwe en kak en pwainda dipesahs. Risingda wenihmw, sahsi en kak en sehse pwurodo pahn kupwuren Semesahs Koht. Nan sahsi en kak en kehn soangen kapai kalahngan me Semesahs Koht wiahdo rehn sahsi. Sahsi anahne kapikapinga Semesahs Koht, sahsi anahne se kapwaiada kupwuren Semesahs Koht. Sahsi en kihdo rehn sahsi pahn kume, e sahsi ke ahdo kaudok, e sahsi ke wia sahsi meirong, ahpw sahsi sohte wia ih pwungin, de e soh kasepen. E soh kasepen e sahsi ahiahdo sarawi, soh kasepen e sahsi meimeirong, ma e sohte kaun Pahn kak en kawehwe. A ma ngehi ahdo sarawi rahn Sapwet koaros, a ngehi pahn, oh, ngehi sarawi pahn ngehi kak en suwon. Limpoak pein me ngehi suwon nan wihk pokon. I men ei kapwas kapw. Ngehi sarawi pahn ngehi kak en kapwaskihda, likoukihda. Mwo, e sohte wia audek mehlel. Ei sahsi Pwuhk Sarawi, lehdohr sahsi pwuhk sahsi anahne audek en mehlel de kaimwisekla. Ahpw ngehi wia ei meirong pwe I dihdo sang mwomwohdiso, pwe ngehi anahne kapwaiada. Audeh sang inei pein perenki, de e wia meirong mwahl. Soh, kaspelei meirong. Anahne sahsi Pwuhk Sarawi, e pil lehdohr sahsi pwe emenemen en meirongkin dahme e ineng ie. En meirong. Audeh me I dih. Ahpw emenemen en pein koasoanehdi. A dahme ekeieu kupwur perenki, de dahme ekeieu perenki en wiahki en meirong ong sehse. Ire siksik 11, de 12, e wia kapikapil peki sawas. Sahsi kamehlele, pwe anahne sahsi mouren souleng. Nei sahsi Pwuhk Sarawi pil lehdohr sahsi pwe audeh aramas, audeh mehkot me sahsi kak en kila, me sahsi peipeia. Pwe ngehn, e kak lamalam, pwe sahsi peipeia. Kahrehda, sahsi anahne iang sang sahsi Koht. I pil lehdohr sahsi pwe ih en kalowehdi sampah, en kalowehdi mehla, en kalowehdi dihp. Nei sahsi Pwuhk Sarawi se pil lehdohr sahsi pwe ma sahsi iang sang sahsi Koht, e mihmi me kak en pelian sahsi. Pwe sahsi mahsen en koapworopwor. A ma sahsi kihong sahsi rehn sehse Koht, nannansiong uwen sahsi kak en kapwaiada kupwuren sehse Koht, sahsi kamehlele, pwe uhdahn sahsi anahne kapaio, emenemen sahsi, sahsi kaskasik. Iei kapai lap, sahsi en kak en uh mwomwohdiso sahsi Koht. E pil pwe, iet ngehi maing. Kalahngan koaros, pwe I loalloale me ngehi kak en pasehngki sahsi wasahn kaweid en rahno, de kupwuren sehse Koht en pilipil koaros. Koaros mwahu, koaros. Kapinga sehse Koht sang sapwellime mahsen me pwuhk sarawi sang pein sahsi Wahnpoaron Salmon. Ngehi kamehlele pwe emenemen sahsi pein pwekada sang pweisel laud. Sahsi en idangkihla mahseno kin kou namba 21. Kou namba 21. Sahsi en mwahula nan ewin sounkohn mwomwohdiso. Sahsi Acting Senior Wahnpoaron Bruce Robert men pwukat. Sounkohn koaros. Kalahngan en Koht, I pahn inoukihong me I pahn kaping kapakap ahi mwomwohdiso, oh pil pahn pwerisek ni ahi pahn sewese sounpadahk oh wahnpoaron kan ni ansou me irail pahn wia doadoahk, arail doadoahk en kas ape, pahn wia uwen ei kak koaros ni ei pahn kaunopadahr mwahu doadoahk en ahi mwomwohdiso ni ansoun kamadipw sarawi, oh pil ni ansoun kasalewi kan koaros me pahn wiawi. I pahn pwerisek apwahpwalih tehnpas sarawi. I pahn pil pwerisek towehda kasukuhl oh ie kupwur kan en pwihn en sounpwong oh elder kan ni ansou me pahn kin wiawi. Kauno ketin sewese ie pwe I en kak kolokol oh kapwaiada inou wet me I wiahda. Ansou kis sahsi en karonge pil ehu pwihn en poul, pwihn en poul en Lianal.